Коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд 71 адӕймаджы, ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 8679. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1308 адӕймаджы, уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 680, ковидимӕ 149-ӕй, реанимацийы 60 адӕймаджы, аппаратты фӕрцы улӕфынц 18-ӕй. Республикон клиникон рынчындоны та ныртӕккӕ ис 625 адӕймаджы, коронавирусы ис 165-мӕ, реанимацийы хайады 63 рынчыны. Аппаратты фӕрцы улӕфынц ӕвддӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны та коронавирусимӕ 15 сывӕллон ӕмӕ фараст хистӕр кары адӕймаджы. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Икъаты Руслан зӕгъы. На сегодняшний день в детской больнице функционирует два отделения, рассчитанных на прием ковидных больных. Это 60 коек, из них 10 для детей, которым может понадобиться искусственная вентиляция легких, как инвазивная, так и неинвазивная. Все средней тяжести на искусственной вентиляции легких нету никого. В сравнении с весной принципиальных изменений нет, в основном дети все-таки средней тяжести так и остаются. Немного больше процент подростков, у которых, как и у взрослых, коронавирусная инфекция осложняется развитием пневмонии.